بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца аб нилъер дарс тун букӀаралдасан ккола ал-Имаму Гъазалиясул ИхӀяу гӀулумуддиналъул Мухтасаралъул дарсаздасан Фадилатул азан, как ахӀиялъул хиралъиялъул бицулеб бакӀалде щун. Ал-Имаму Гъазалияс байбихьулеб бу, قال صلى الله عليه وسلم абуна: ثلاث يوم القيامة على كثيب من مسك أسود, лъабго чи рукӀулила къиямасеб къуялъ чӀара мискалъул гохӀда тӀад. لا يهولهم حساب, ай гьел хӀинкъизаруларел хӀисабалъ, ولا ينالهم فزع, гьединго жододеги щолареб хӀинкъи, حتى يفرغ مما بين الناس, гӀадамазда гьоркьоб бугеб жо лъугӀизегӀан. Гьаниб фазагӀунги ягьулугьумги, ще кӀиго батӀаяб рагӀи абураб. Щегурелъидал тавтология хӀасуллъичӀого букӀизе бичӀчӀулев гури, тавтология. Гьел фасахӀалъиялдасан рикӀкӀуларо тавтология чияс хӀалтӀизаби. Тавтология ккола цоцазда релълъараб рагӀи тӀатӀала-тӀатӀала чияс хӀалтӀизаби. Гьелъ нуж кӀалъалеб махалъ, букьарав чиясда лъала красноречие кьурав нужер фасахӀалъи бугищ гьечӀищ. ХутӀба гьабулеб бугониги, хутӀбаялъул шурутӀал нужеда цӀунизе кӀолел ругищ гьечӀищ? Ай хутӀбаялъул шурутӀал ккола нужецаго гӀуцӀараб хутӀба бугунани. Ай цо дежурный хутӀба букӀун гуроха, киназго тӀоцебесеб къоялдаса нахъе къиямасеб къо щвезегӀан щиб абулеб? ЦӀалулеб. رجل قرأ القرآن, чи кколила жинца Къуръан цӀаларав, ابتغاء وجه الله تعالى, ай Аллагь разилъи жинца тӀалаб гьабун. ورجل, цоги чи ккола, ابتلى بالرزق, ризкъиялдалъун балагьалъукье ккарав, في الدنيا, дуниялалъул рукъу, فلم يشغله ذلك عن عمل الآخرة, ахираталъул гӀамалалдасан гьев машгъул гьавичӀев. Ай ризкъиялдалъунгийищ балагьалъукье кколел авула, ккола, сахлъиялдалъун ккола балагьалъукье, лъималаздалъун ккола балагьалъукье, боцӀудалъун ккола балагьалъукье, ай ризкъиялда гьоркьов вугониги, магӀишаталда гьоркьов вугониги, цинги жив гьелъ машгъул гьавичӀев ахираталъул гӀамалалдасан. Бича-хисулев вуго гъов чи, кидаго Аллагь рехсулев вуго, яги салат битӀулев вуго. Гьел тӀухьдузда хъвалелдасан ккола, ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, Ал-Буруджул Мушайядаталда чӀахӀи-чӀахӀиял вализаби шайихзабасан накълу босун, жинца гӀажаиблъи гьабулила кӀиго чиясда, цояв минаялда чанго аза-азар динар-диргьамалъе даран гьабурав, лахӀзаталъ жив Аллагьасдаса гъафуллъичӀев, цогидав Масжидул ХӀарамалда жанив ХӀажарул Асвадалда мугъги чӀван, гӀадамазул кисиниса гӀарац бикъулевги вугев абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. قرأ القرآن ابتغاء وجه الله تعالى. Жинца Къуръан цӀаларав Аллагь разилъи тӀалаб гьабун. Нилъер заман гьав заман буго, диналда нахъасан, кутакалдасан гӀемер магӀишат гьабизе кӀолев заман. Аллагьасукьа хӀинкъарав чини хутӀизегӀан. Гьеб лъица хъвадулев бугеб? Гьеб хъвадулев буго Ибну Рушдицаги, Ибну Халдуницаги, рагӀаби лъикӀал руго. Ибну Рушдил рагӀи ккола, Европа цебе тӀечӀин абула, Ибну Рушдил тӀохьдул жодор мацӀалъе перевод гьарун хадув гуруго. Ат-тижарату бил адьян, диназдалъун гьабулеб даран-базар, Ибну Рушдил рагӀи. Гьия ат-тижарату ар-раиджату, гьеб бугила кутакалдасан пайда кьулеб бизнес, фил мужтамагӀат, обществоялъулъ, аллати янташиру фигьал жагьл, жагьиллъи жиндилъ тӀибитӀараб. Жагьиллъи тӀибитӀараб махал чамаби рахъулел чи чанго аза-азаралде, жагьиллъи тӀибитӀараб мах сабабал хъвадулел чи чанго аза-азаралде, жагьиллъи тӀибитӀараб маха чангиял микрофонги бусун гьади-гьадин хьвагӀун фонограммаялда цере чанго аза-азар бусулел, жагьиллъи цӀикӀкӀараб махалъ чангуял цинги мухъ лъухьун лъимал гьаризарулел. Цуяс абулеб буго, цо пулана русул цо гӀадан рагӀула мухъ лъухьун лъимал гьаризарулел. Жагьиллъи цӀикӀкӀараб махалъ кини кӀибикӀун лъимал гьаризарулел. Дербентале щунатила ну цо ганчӀил хӀанкӀвариб дуба, гьаб хӀал букӀа рачӀун дов кӀибикӀизавулел, дура къватӀичӀун гъадалги рукӀула кидаде доз жодое мугь балайинавун. ГьечӀи бизнес. Жакъа гьаб заман буго, Аллагьасе абулеб гӀибадаталдасаги гӀадамазул бизнес бергьараб заман. Ибну Халдунил рай. Аль-фитану лати татахаффа вараа къинагӀи дин, динияб маскировкаялда нахъа рахчарал фитнаби, гурищха, тижаратун раиджатун жиддан, гьеб бугила даран-базар, халкъалда гьоркьоб тӀибитӀараб, фи гӀусури таражугӀил фикри лил мужтамагӀат, гӀадамазул фикру нахъехун индал, гӀадамазул бетӀер хӀалтӀизе лъугьинчӀеб заманалъ. Нижеда рекӀедаса уларо Сириялда хубалалъ руго чанги гӀадамал дураго чӀарал гӀарац бакӀарулел. Цо машгьурал чагӀазул зияратазда аскӀор рихъу-рихъун чӀалалги кьола, баракаталъейин абун, бихъу-бихъун дазухъа гӀарцалги русула. Гьединанго цуяс цо зияраталда тӀад яма бухъун бугоан, шланги рехун. Цинги бецӀцӀулев вукӀинач дав кьурдаса гӀудубе, абила гӀудилевго чӀулев гьечӀила гьам цӀун-цӀун жижал ричулев вукӀаралу 50 сирийский дозул цинги лиралъухъ. Цо шиша кӀиго шаурма гьанал. Шланги бугелъидал тӀаде рехизе, букьухъе букӀинарищ гьаб? Адам гӀалайгьиссаламасул заманиялъ гӀудилев дав кьуруги буго, асул тӀаде шланги рехун лъим бичулев авги вуго. Хадув вачӀарас довги хун, хадув вачӀарас бахъана дов кинав вугев, дов шланги нахъе рехана, гьанже долъул магӀу чӀуму долъул. Гьелъ тох рукӀизе бегьуларо. Доба ГӀиракъалда бугоанила цуяс, цинги хадун кӀиниса бахъун ракь бичулеб, нилъерас бицулеб бу. Цинги гьабин, Магьди вачӀизе вугин гъоса къватӀивейин абухъ. Жинца гъосда абунила аб лъугӀизего лъугӀуларищ дур аб ракьилан, гъос абула кибин лъугӀулеб, къасе жанибеги балин. Къасе жаниб бана, къад цӀун-цӀун бичана. Гьел цо дагьал гӀабдалзаби гӀадин рукӀизе бегьуларо, цо бетӀерги хӀалтӀизабизе ккола, гьабги ургъизе кьураб жо бугелъидал. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, Къуръаналдалъун бизнес, гьебги машгьураб жо буго. ХӀакъикъаталда варагӀалдасан кколаро Къуръан цӀалун гӀарац буси. Ибн ГӀабидиница хӀашияталда гьеб категорически гьукъун буго. ШафигӀияз гьеб биччала ижараялъул нухалда, амма цӀалулев чи битӀун цӀалулев вукӀи шартӀалда. Нилъер гьел шурутӀал хал гьабуларо гӀарац букӀиялъ, лъалевги лъаларевги лъугьула гъоб цӀализе, ще, къурикӀун гъосе гӀарац кьулев вугелъидал. ГӀабдуррахӀман ХӀажи ГӀасавияс, къуддиса сирругьу, абуланила, «Танбигьу саликиналда» хъвалеб буго, жинда шаргӀалъ бейзабураб, ай ШафигӀи мазгьабалда бейзабураб, амма баракат гьечӀеб гӀарац лъаларин гьеб гӀадинасебин абун. Къуддиса сирругьу ХӀасан устарас хъвалеб ккола, гӀурмуялда жанив цо нуха жиндихъ гӀарац босун кканила, доб сордоялъ жинда макьи лъугьанила, Къуръаналда тӀадеги вахун Къуръан мерхьулевин абунги. Гьединанго Палестиналъул муфтияс цевехун вукӀарав бицулев вукӀарав ккола, гӀарабазул бугеб къагӀидаги кколеб, Египеталда чи хвараб бакӀалда хӀуфазал рукӀула Къуръан цӀалулел, по авторитету хӀафизасул халабун, культ личность халабун, жакъа муншидасул гӀадинан, цӀикӀкӀун авторитетниясул багьа цӀикӀкӀун букӀулеб белтил, дов Къуръан цӀалулев чи вачӀулел лъабго-ункъо къоялъ Къуръан цӀализе чи хвараб бакӀалда, 3000 доллар, 2000 доллар, сордо рикӀкӀун, цо дагьавни авторитетниясе 500 доллар, цо дагьавги авторитет гьечӀесе 200 доллар, гьебги бакъуца гъулеб Египеталда цо-цо гьоркьор-гьоркьор олигархал ругел, дол олигархазул эбелги эменги хвеларищ, живги хвеларищ, цинги досие добги квеш ккелищ, долги балагьун чӀурун кӀвелатила кида дегъол хвеладайинаб. Цуе вачӀуну цуясухъе зани бусизейин абун, бусун улаго дов занал ричулев чияс абунила, ещё раз тоже приходи илан. Ещё раз тоже приходи илан. Гьелъ тӀухьдузда хъвалеб ккола ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда, нуж рукӀугейила занал ричулев чилъунги, мусраби ричулев чилъунги, ще нужее клиентал къварагӀулелъидал, хун гурони дов клиентги нужее кисаха вукӀинев. Цинги нуж балагьун чӀун рукӀуйла кидадай чи хвеледайин абун, чиги хун салахӀ ахӀулел рагӀараб маха руххуйла нуж цоги клиент вачӀин вугинаб. Гьелъ киса щваниги гӀарцул миллат гьечӀого бусурбанчи вукӀине бегьуларо, бичӀчӀулев вугури? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. وقال صلى الله عليه وسلم абуна: يد الرحمن, Аллагьасул цӀуни, على رأس المؤذن, асда тӀад буго, حتى يفرغ من أذانه, как ахӀиялдаса гъов лъугӀизегӀан. Гьаниги бокьа-бокьараб как гуро гьаб бугеб. Жакъасеб къоялъ каказулги отчёт хвезабун буго. Нуца халабе, саламатал гӀараб улкабасан ахӀулел каказулъ гӀемерал ошибкаби рукӀула, гьеб махраҗ цӀалулев чиясда цӀаларасда гьеб лъазеги лъала. Макъам рекъезабулаго, истилахӀ билизабула. Илеги абун, цее цо Муй ХӀасанов абун цо гӀадан йикӀан, долъ магӀарул мацӀалъ кечӀ ахӀулан, метер магӀарул мацӀ хвезе батанилан. Ана байлин ахӀулеб как ахӀи букӀулевиле? БукӀуларо. Нилъее лъурал рамкаби ру, дорожный знакал ругев гӀадин ГАИялъ лъурал махражалъул агьлуялъ дол правилаби цӀунизе ккеларищ? ЦӀунулел ругищ нилъеца гъол? ГьечӀеблъидал. Аллагьу акбар, Аллагьу акбарищ беццарабу? Аллагьу акбар, Аллагьу акбарищ беццарабу? Аллагьу акбар, Аллагьу акбар. Нилъеца васлу абун, гьамзаги тӀагӀизабулеб буго, къунцӀулеб буго, макъаналъе гӀоло Аллагьу акбар, Аллагьу акбар абун, байбихьана гъиргъичица ахӀизе. Цинги 73 соналъ коммунистас до, ре, ми, фа, соль, ля, сиялда гъоркь рун гьарурани, пианиноги хъван, аргъанги хъван лъугьана цинги, кӀичӀардизеги кӀанцӀезеги аскӀугесда кканиле фуюзаталде асда рещтӀул ругойилан. Фуюзатал гуро вуге, жаниб къаралъараб макъаналъул лаззат буго, гури вуге. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Правила цӀунизе ккола, правилалдаса вахъараб жоялъулъ пайда букӀуларо, гьебги кӀочезе рекъоларо. Амма как ахӀи букӀизе ккола битӀараб куцалъ, мекъи-мекъи как ахӀула. Аллагьу акбар абунани, игӀанаталда хъвадулев чанго бакӀал чи куфралдегицин улел бокьун ахӀанани, руго гьединан, руго щеха гъол ахӀулел, чанги будунзаби руго мекъиги ахӀулел, мекъиги ахӀулел, битӀун ахӀулесухъе микрофонги кьоларел. Бегьулебиле, гьедигӀан лъугьруни лъезе кколеб жо микрофон букӀулеби? Я. ГьедигӀан лъугьруни лъезе кколеб жо гьеб букӀуларо. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Нагагьлъун мекъи ахӀулеб бугунани, жаваб гьабилищ, гьабиларищ? Суалха. Цо росулъ цояс ахӀулан гьадинан: «Аллагьу акбар!» абун. Цинги, рахӀимагьуллагь, ГӀабдулгъафурил МухӀаммад дов росулъе вачӀиндал, дос абун буго гьалъав херасуни кассета цӀалеб бугин абун. Кассета хисизе заман щун бугин, хӀали балица кӀвана дов кассета хисизе кӀоларого букӀун. Къиса бу нижедаги бицулев рагӀараб, цо росулъ чи вукӀун вуго мекъи-мекъи как ахӀулев, мекъи-мекъи как ахӀулев. Дов нахъе уларого вукӀун, хӀалица гӀарацги кьун витӀун вуго дов нахъе. Цоги росулъе щведал, асие как ахӀарама гӀарацги босун чи рачӀун. Ас абун буго, гӀажаибал чи ругинал гӀадамал, цояс мекъи ахӀулев бугин, гӀарацги кьун нахъе витӀулев, цогидас ахӀаралъухъ гӀарац бачӀулебинав. Гьанже хал гьабидал, цо армянасул ясалъе ислам босизе бокьун букӀун буго, гъос как ахӀулел рагӀараб махалъ босичӀо тун гъолъ гъоб, гъолъул инсуца битӀараб батун буго. Гьелъ ифратги жолда жаниб бегьуларо, тафритги бегьуларо. Ифрат ккола гӀурхъулъай, тафрит ккола къазаби. Гьуркьухъеб стандарт букӀизе ккола. Ккеларищха? Нилъ стандартазда рунлъизе ккола. Кибго нилъер буго ифрат я тафрит, ифрат я тафрит, ифрат я тафрит. Гьал цоял ратула скоросталда инер, кӀинусиялда хадубал. Гьав цояв ватула унго лъугӀуларуго трассаялдасан, черепаха гӀадина мукъ хадубги гьав машинабазул, цинги 20 километра час тӀалевулев. Киве гьав регӀун вугев? Гуриша, гьедин бегьуларо. Нилъее нухахъ бихьизабураб стандарт бугури. Гьеб стандарт цӀунизе ккелари. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Дин нилъеца сверизабизе бегьуларо рыночный диналде. Фатваби авдав разилъиялъе кьун, батӀа-батӀиял къукъаби хасаб жиндирго маслахӀалъиялъе гӀоло гӀуцӀун, жиндирго хасал мурадал гурого общий умматалъул мурадал кӀочон. Гьаб нилъеца бицулеб жо ккола общий мурад гьечӀого чияс жиндирго мурад хал гьабураб маха рукӀулел жал. Гьединанго нилъеда бихьула, гьединанго чи хвараб бакӀалда кинабго бизнес гьалде ун буго. Хасго рес гьалда вуго чиясул эбел хваниги, эмен хвананиги, гьав чиги гьаниве кин зигара базе ккаравин абурав чиги гъо анкьица гӀодукӀун ватул. Гъо къварагӀун гуревха, гъосул рахьдалаб гӀака къварагӀун. цинги гьебги яшав букӀуларо, цинги бежулеб букӀина, белъулеб букӀина, бикьулеб букӀина, цояй зикру бачун хвезейилан лъугьила. БатӀа-батӀа рагӀаби рукӀина анкьицаго цере хӀадурун, дугӀаби рукӀина цинги гъозул тухум-кьибилалъул цӀаразул силсила гьабураб рикӀкӀулеб. Гьедин бегьулевиле? Бегьулар. Гьединго Къуръаналдалъун фаълаби гьари. Фуланасила Къуръаналдеги балагьун бицанила жиндир зараялъул. Машаллагь, эсул хъатикьищ васел зараби ругел. Нужеда кӀула гъоб Къуръаналде балагьун гьаризе фал, Къуръаналъул фал, хасаб кагътида хъван буго балагьулеб куц. Амма Ибн ГӀабидиница хӀашияталда карагьатаблъунги рикӀкӀун буго. Карагьатаблъунги. Балагьана асда гъоркьа анкьабилеб аят, гьадинахун рагӀи, гьадинахун хал гьабуна, ва Аллагь, гъосда лъалеб букӀун буго гъос Къуръаналдеги балагьун бицан. Канха дуе кьелеб, цо ракӀ битлъараб жо кьех. Гурищха? РакӀ битлъараб жо миллионал ругес. Цо 50 тысяч гьай кьеларищха? Цо дагьал миллионал ругес 5 тысяч гьай кьела. Ну, гьанже 100 гъурущ кьезе кинавги нечелаха, ну, 500-ялдаса гъоркье гъоб ккеларо. КӀи-кӀи минуталъ гьадин зарабазухъги балагьун русулел 500 гъурщал ругунани, гьев чи хӀалтӀизе вахъизе вугуи? ГьечӀевлъидал. Гьелъ, нилъедаги лъала гъол зарабазухъ балайз. Нужеда ккоге гъол нилъеда лъаларебин гъобилан. Къасе руйзегӀан зарабазухъ нужерги балагьун, гӀарцал усил нужехъа. Я. Имаха нужеда гьаб Хасавюрталда диаса бечедав чи ватуларо. Цинги лъалеб гъоха, Шамсул МагӀариф бегизе нилъедаги лъалеб. Гьанже кьабун ругелъидал гъол, лъикӀаб тӀабалъулги кьабун руго гъол. Бехе хъвана щибилего нах бахъани, бахъани щибилего букӀуйла, щибилего, щибилего букӀулинав. Нилъедаги лъалеб гъолха. Цинги гьелъ гъолжала чияс жиндирго дин хвезабизе рекъоларо. Цо валияс бицулеб буго шайихас, жиндир рокъоб букӀанила Шамсу МагӀариф бугоанила, жинца доб хехго цебеца тӀагӀизабунил. Цебеца тӀагӀизабунил. Жакъа мутагӀилзабазул щив вугев? ТӀоцебесеб къвалакь Шамсул МагӀариф. Дир аслуги рокъобе щун бугоан добха, ай дицаги гъоба гӀурухъабехъ гӀаги битӀиз ккела хадуб зиранибе, гъура ругин, хацинги, Хизриги, Мусаги балагьун чӀун, дураб тӀехьаласан саба хъвазел махсараги гьабун. Ще, мадрасал жани мутагӀилзабазул вугеб психика буго гъолде ине вугеб. Гьедин нилъеца гъол гӀезарунани гъол дугӀатал рукӀуларо, гъол щал рукӀулел? Бизнесменал рукӀула, гьез ислам кидаго эхетулар. Гъол ккула хӀакъикъатал дин чӀунтизабулел чиги. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Сабабал хъван. Гьединанго батӀа-батӀиял ахӀутулел жал ричун. Мадрасалда вуго учителасе буго 10000 гъурущ, 15000, гьелесе гӀаде чанха бугеб? Бугоя гьечӀи. Лъинаги лъун, цо беталъ жо ахӀунина мугъов чиясе щвезе хъинун 30, 40, 50 000 бече-бечедал халабун. Васецинги мадрасалда чӀун щивезе къварагӀун вуго партиялда нахъ. Гьелъ буго гъоб исламалъул хӀалтӀи, бачанищ гьоболасул хӀама-хӀурихъе къанищ, лъаларо абухъе бача багӀун ине буги. Нилъеда лъазе ккола надабакьулъ раби тӀабизе гӀарацги чӀван, евро, доллар, гъурущ абун, исламалъул хӀалтӀи цебе бачуларелъ. Ал-Имаму Нававияс гьедин букӀарани бачизе букӀани? Суал буго нужее. Ал-Имаму Гъазалияс гьедин букӀарани бачизе букӀани? Суал буго диеха тӀоцебе, хадуб нужееги. Гьеб дица дидаго цӀехолеб жо буго гьеб. Гьал гьарулещина жал лъаларел чи ниж гуругел гьаризе лъугьананих. Щиб гъолъул лъай жо бугеб? Щиб гъолъул лъай жо? Босун тӀехьги бегизе букӀарасда лъаларебищха? Гьебмаха щетӀабаз кколаха нуж. Нуеца щетӀаби те, жундул гъоз нужги тула. Нуеца сабабал хъван жал гьарураб махалъ, нуж кквезе кӀвечӀунани, нужер лъималаги ккола гъозха. Гьелъ нуеца абе: «Лакум динукум валия дини». Гурищха? Нуж нужедаго рукӀа, талихӀ батуни дун жугу телам гъозах. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. гьебги лъазе ккола. БичӀчӀана гури. Гьединго исламалъул мода абун жоги, исламалъул мода букӀуларо исламалъул. Исламалъул мода. Мода ккола бихьизе къватӀив ретӀулеб жо. Мода. Нужеда цониги чӀужу исламалъул модаги ретӀун рокъой йихьани, я, нужги руччаби рачаралаго нужеда цӀехолев киназаго. Дире батӀалъи гьечӀо, нужере батӀалъи гьечӀо, киналго цо рукӀулелъидалха. Исламалъул мода. А мода абулеб ккола батӀа-батӀиял цӀараздалъун нилъ гукки. БатӀа-батӀиял цӀараздалъун нилъ гукки. Мода иш гъо букӀулеб, бихьинчиясул бер тӀаде цӀай иш гъо букӀулеб. ЧӀужугӀадан йикӀизе ккола кӀванагӀан бахчараб жемчугалъул мисалалда. Мода абун, цинги батӀа-батӀиял жал хӀан, гьаб гьабун, доб гьабун. Лъеда бихьула исламский модаилган рихьизарулел жал, хӀакъикъаталда имамзабазда гьеб бихьун букӀарани, варагӀ-такъва бугел гӀадамазда гьеб бихьун букӀарани, щибиланде абилан. Цо кӀудияв вали-шайихас нижедаго цебе бицараб ккола, мажгиталда ниж гӀодор чӀун ругел заманалъ. КӀаличан къоялъ бикьизе къутӀулеб хам букӀанила жиндир рокъоб. Цо дагьаб гвангъараб гуреб ханха. Жинца абунила хъизаналда цӀакъ хам бугин гьаб руччабазе къутӀу-къутӀун кьезе гурде гьабизе. Жиндир рагӀиха, цинги гӀадахъго гьабичӀила, гьанже руччабаз гьеб ретӀуларин, гьанже ругин гӀисиназе гурони чӀехӀез гьеб ретӀуларин. Валлагь, живго камилал гӀадамасан чияс бицулеб жо бугоха. Ю камилал чагӀазасан гӀадамасха. Ругищха нилъ камилал чагӀазда нахърилълъулел? Ругилия гьечӀилила? ГьечӀеблъидал. Мода цӀар лъуна, гьаб цӀар лъуна, доб цӀар лъуна, цӀаралги лъун жо, цинги хӀалаллъулевищ? Цояс пивной баралда тӀад хъван букӀанила. Цинги раъсул такъва, цинги цо гъодинаб жоха кинабниги жоялъул аслу, кинабниги жоялъул аслуха. Цинги махафатуллагьин абун, раъсу такъва гуро, кинаб жоялъул аслу махафатуллагь, амма пивной бар ругел жан. ГӀарабаз абула гӀаракъиялда ал-машрубату рухӀиял абун. РухӀияб гьекъолеб жо, рухӀияб гьекъолеб жо букӀулеб гъоб. Я. Хвахиневе, цинги кӀвашгин абулеб, гъизгин абулеб жо рухӀияб. Дос гьедин абула гӀарабаз, гӀаракъида абулеб жо ал-машрубату ар-рухӀия абун. Ал-машрубату ар-рухӀия абун дов хӀалаллъулеви? ХӀалаллъуларо. Нилъер руго стандарталлъун, хириял вацал, хириял руччаби. Гьел стандартал хӀалтӀизарун гурунани, нилъеца къиямасеб къуялъ хӀисаб-суалалъе жаваб кьоларо. Гьаб дуниялалъул рокъо по блату нужер гъоб аниги, асулияс, досул вас авун, къиямасеб къуялъ блатги букӀулар. ГӀаксалда цӀикӀкӀун хӀисаб-суал гьабула лъалездасан. Гьеб жо лъазе ккелари? Кколелъидалха. Веце цогидабги гӀеме-гӀемера жакъа къуялъ буго инеб щиб жо? Фитна-фасалъи халкъалда гьоркьоб. Ва къила абуна, ал-мураду бикъавлигьи тагӀала, ТӀадегӀанав Аллагьасул рагӀиялдасан мурадила, ва ман ахӀсану къавлан мимман дагӀа илаллагь абун, щив чийила вугевила, цинги рагӀиялъул рахъалъ лъикӀав халкъ исламалде ахӀулев чиясдасаги. Ал-мурад абунила ал-муаззинун, как ахӀулел гӀадамал. Гьебха как ахӀулел гӀадамал, гъоб как рагӀулел гӀадамал ругунани, кагӀан лъавлъу вагӀад ахӀданиги щив вугеб, лъавсул доб рагӀулеб гьечӀунаниха. КагӀан ахӀданиги щив вугеб. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Гьаниб дагӀиясе нилъеда лъазе ккола рихьизарурал цинги адабалги шурутӀалги рукӀи, гьелдасан ккола иткъанул гӀамал, гьабулеб гӀамал мухӀкан гьаби, гьабулеб гӀамал. Как ахӀулев чи вукӀа гъов, халкъалъе вагӀза абулев чи вукӀа гъов, дарс хӀадурулев чи, дарс цӀалулев чи вукӀа гъов, кинабго дарс букӀизе ккола хӀадурун. Гьелъ дида кӀола гьабсагӀат нужер тӀухьдузухъ балагьун нужее къимат кьезе. Жо тӀухьдузухъ балагьун. Какая ваша книга? Кинаб нужер тӀехь батаниги гьединал руго нужха. Амма дида лъала цониги чияс нуца я джип, я мерседес босун, заводалдаса бачӀухъе гьеб толареблъи. Щай толареб? ТӀоцебе чехлабазда тӀад лъикӀаб гӀиялъе жоялъул цӀуку тӀамила. ХъахӀаб, пухалъул, хадубехун цинги гъуркь лъела, цинги хӀатӀал тӀад чӀулеб жо. Лъулия-лъулари, стеклаби цо дагь нахъаса чӀегӀер гьарила, бурдуза гъоцо чӀухӀарал гъоцо тӀад жал кьурила, щиб гъолавуле цо рукӀулар цо берцинал жал кенчӀулел. Цинги цоги щиб жуге, матӀуялда цебе жив-жив чияс по вкусу жо бала, боксерас маймалак бала, печаткабиги хураб. Агрономас пластмассалъул цӀибил бала, динияс Къуръан гьабила. Гурищха, цо ала рехсулев чияс чӀумал дваризарила. Жаниб бугебщинаб жоха товар гъуба жан бихьиларищха? Амма тӀехь букӀула я пластмассовый цӀибил гуреб, яги цинги чӀумал гурел дуализарурал, яги Къуръан гуреб, гъо букӀина эбелалъ гьабураб гӀадинан. БитӀун букӀулевила? БукӀулар. Гьеб жо яшав гуро вугев. Лисанул хӀал антӀакъу мин лисани макъал. ТӀухьухъ балагьун лъала тӀалибул гӀелмиги гӀалимчиги. Нижеда МухӀаммад ГӀали ЧӀухъи кин лъалев? Досул тӀехьалъухъ балагьун, досул махтӀутӀатазухъ балагьун. МухӀаммад Къарахъи кин лъалев? Дозул тӀухьдул ругелъидал нахъе. Долъухъ балагьун. Умумул кин лъалел? Дозул тӀухьдул ругелъидал нахъе, дозухъ балагьун. Нилъ кин лъалел? Нилъехъ балагьунгих. КагӀа нилъеца нилъеда гван фальшивый медал раниги, медал нилъеда чӀелищхъал. Гьеб чӀоларо. Иткъанул гӀамал, гӀамал мухӀкан гьаби, гьеб жакъа бусурбабазулъ гьечӀеб цин жо, цо дагьазулъни хутӀизегӀан. Гьабулеб цо жо букӀула, мухӀканлъи букӀуларо. Ралел какал рукӀула, мухӀканлъи букӀуларо. Кколел кӀалал рукӀула, мухӀканлъи букӀуларо. ЦӀалулел гӀелму букӀула, мухӀканлъи букӀуларо. Гьабулеб бизнес букӀула, мухӀканлъи букӀуларо. Цинги мухӀканлъи букӀизе ккола, гьединго бичӀчӀиги букӀизе ккола. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул лъикӀал чагӀазул мангьаж нухалде данде ккараб. Гьединго асбабал дагӀиясулъ рукӀине кколел жалхел. Гьединго асбабал жинца хурхизаризе ккола амрабаздалъун. Амрабаздалъун. Мисалалъе босани кин бугеб, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама СулхӀул ХӀудайбияталда жинца договор хъвана, ще, сабаб букӀана гъолъие жиндие воля щвезе, къурайшалги данде рахъичӀого, Аль-Жазиратул ГӀарабиялда дагӀват гьабизе. Гурищха, 10 сон кьуна гъозе киналго шурутӀалги гъозие, цохӀо ниж риччан те дагӀват гьабизе. Гурищха? Кинабго нужее, ислам босун нужехъа вачӀаравги нужехъего щвезавулев ундиве. Гьеб дагьмакъа шартӀ гьечӀо гьеб бугевила? Гьеб ккола кӀудияб удар. КӀудияб ударха жиндир бакӀалда нилъеца бицизе бугеб. Амма аварагасе букӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, жиндие дагӀват. Жакъа нилъее кьурал ресал нилъеца хӀалтӀизарулел ругелищ? Гъолги хӀалтӀизаричӀого дура нилъеца кверал регьунин абун, нилъер гъол кверал рухичӀого телищ? Толарелъидал. Къасе къачӀечӀого хӀалтӀана асхӀабзаби, 2 соналдасан къурайшаз дов жодоцаго договорги хвезабуна, 2 соналда жанив авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Макка босизеги ана, цебехун букӀинчӀеб кӀудияб буги бачун. Ана гури? Ана. Ругищха нилъеца гьедин абулеб? ГьечӀелъидал. Гьебги нилъеда лъазе ккола. ГӀадамаздехун кӀалъайги букӀизе ккола гъозул гӀакълу халабун. Кинасдаго бицулеб цого жо буго, цо тракторист вуго, киве щваниги тракторалъул бицулев. ГӀурмел трактор бихьичӀей кӀудудаги тракторалъул бицулев. Гуриша, гьединги бегьуларо. Цогидаздехун мухӀканаб мугӀамалаги букӀине ккола дугӀатазул. Нилъеца гьаниб бицулев буго, нуж имамзаби, дугӀатал рукӀи халабун. فإذا سمعت الأذان, дудайиле как ахӀи рагӀидал, فقل, дуца абе, مثل ما يقول, дос абунщинаб жо, إلا في حي على-тайниялъулъин хутӀизегӀан. Гурищха, حي على الصلاة, حي على الفلاح-алъул хутӀизегӀан, فإنك تقول: لا حول ولا قوة إلا بالله. ГӀасилъиялдасан вуссизе хӀалги гьечӀо, хӀалкӀвелъиги гьечӀо, лъикӀлъи абизе къуватги гьечӀо, дудалъун гурониха, БетӀергьан Аллагьин абун, дурго гӀажизлъи загьир гьабун. وفي قوله, цо рагӀиялъулъ буго, قد قامت الصلاة, цинги أقامها الله وأدامها ما دامت السماوات والأرض، قد قامت الصلاة абидал, цинги гъолъие абилила, أقامها الله, Аллагьас гьеб чӀезабеги даимги гьабеги зуба-ракьал чӀаран заманиялъ абун. وفي التثويب-алъулъ буго, тасвиб гьеб ккола الصلاة خير من النوم абулеб бакӀалда, ай, гьеб абун хадуб абила, цинги муаззинасул, будунасул рагӀиялъе жаваб гьабун, صدقت وبررت وأنا على ذلك من الشاهدين абун, гьаниб وأنا على ذلك من الشاهدين абун гьечӀониги цо-цо тӀохьдузев рехсулеб бугеб. ТӀуцайилаха битӀараб бицана, лъикӀабги малъана, жинца гьелъие нугӀлъиги гьабулабун. ЛъугӀидал дуца абила: اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والمقام المحمود الذي وعدته абун. Гьедин абила. فضيلة المكتوبات, фаридаял каказул, ай, цинги хиралъалаби. قال صلى الله عليه وسلم абуна: الصلوات كفارات لما بينهن. Фаризаял какал гьел ругила кафарат кӀиялдаго гьоркьоб бугеб жоялъе, ما اجتنب الكبائر, чӀахӀиял мунагьаздасан гъов чи рикӀкӀалъарагӀан заманиялъ. Гьаниб букьа-букьараб какги кколаро гьаб. Гьаб как буго шурутӀал, арканал тӀуран рараб как. Цояс абун чӀужуялда цебе, исанайин Дагъистаналъ муфтияс гьаб сун абиев Тамур рагӀулеб многожёнствоялъул сунин абун. Гъолъ абун цӀакъ рагӀи, гъуркьисала как мухӀканабиялъеги абиявит гьавун букӀанин, элъулги ккараб жуго бахъичӀин абунха. БичӀчӀулеб гури, гьедин руччабаз абулеб духъа нилъги рукӀизе бегьилила, бегьуларелъидалха. ХӀакъикъаталда гӀемерисел авалалда мухӀкан гьабуна, букӀаниги добго мазгьабалде руссан. Добго мазгьабалде вуссан. Дов цо хӀежалде ун хадуб цояв вукӀулев киниги цо дагьаб заманаялъ гьакъулде чӀужун ахиралда байбихьулев добго мазгьаб хӀалтӀизабизе. БитӀун букӀулевила? БукӀуларелъ нахъеги абулев, какиеги стандарт бу. Дие ихтияр гьечӀо как халабизеги, как къукъабизеги. Мисалалъе бусани, трассаялда машинаялъе бихьизабураб стандарт буго ГАИялъ бугури, скоросталъе. Нилъецаги гьеб соблюдать гьабизе ккола, 14 векалъ имамзабаз лъураб стандарт нилъеца хвезабун, нилъее кири хъвалищ, хъвазе рес бугебиле? ГьечӀеблъидал, гьелъ гъоб цӀунизе нилъ ругьунлъизе ккола, вацал, цӀунизех. Гьеб буго нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Гьеб лъазе ккола, гьеб бакӀалда цӀодорго рукӀизе ккола. Гъодинан лъугьинчӀого букӀизе кканани щиб гьабилеб? Суал буго, гъодинан инчӀого рукӀизе кканани. Гъодинан ула чи хӀежалде арав, хадув гъого мазгьабалде вуссарав ва невоспитанный чих. Невоспитанный чи. Нилъеца гьитӀинаб къоялъ нахъе тарбия кьезе ккола. Мадрасабасан рукъусан, хасго мадрасаби ккола воспитательный школаби, цохӀо гӀелмуги малъун тун гуроха. Учителас дарс цӀалана, дарсги хӀадуричӀого вачӀана, цо-цо учительзабазул тӀехь букӀула гурда кӀалаго тун, тӀасияб дарсиде вачӀизе довасаго бусе цадахъ барччичӀого. Гьеб ккола минус учителасе бугеб. Нужеда рекӀедаса уларо херав Нуруддин ГӀитрил сумка букӀана, Дамасский университеталде вачӀула, кидаго гъовги баччун вачӀулан. Досда йикӀулан дова полкалалъун гъоб тӀехь тезе. Нилъеда гӀанжу лъаларого довги гьечӀоха, гӀемер жо досда лъала нилъеда лъалелдаса чанго нусго нуха цӀикӀкӀун. Нуеца цунигияс машинаялъул кӀулал гурдакӀалалъун тули, яги сейфалъул кӀулал гурдакӀалалъун тули, туларо, дов тӀехьищ тезе кколеб, кколев ва? Кколарелъидал, гьелъ тӀухьул къимат гьабизе ккола, мадрасабазда жаниб тӀоцебесеб къоялдаса нахъе контроль гьабизе ккола тӀалибзабазул, как гӀедегӀунищ балеб, гӀодор риччанищ балеб, кин балеб абун. Нижеего цуяс бицараб ккола, Африкалда бугеб цо мадрасаялда дневник бугила. Дневникха, учителяс хал гьабула жиб-жиб къуйил, нилъер букӀулаха геометриялъе щуил, химиялъе лъабил, цинги математикаялъе ункъил, русский языкалъе щуил абун рукӀула къиматал гури. Гъозул хасаб дневник бугила, зухӀаялъул как, авабинал, тагьажуд, витру, фулана вирд. Хал гьабулеб жиб-жиб къуйл студентас учителясда бихьизабулеб, зухӀаялъул как банищ, тагьажудалъул как банищ, авабинал ранищ учителяс къималъулеб. Гъодинан воспитывать гьаризе ккеларищ гъол? Ккелия ккелариле? Кколелъидал. Цинги вачӀула, мадраса лъугӀунин абун обществоялде бекерун какги бана, я зухӀа гуро асул, я тагьажуд гуро асул, я витру гуро асул, гӀемерисеб рогьалил какги муаззинас балеб бу, будунас балеб бу асул бакӀалда, гьебмаха гъов чиясдехун гӀадамазул сикъат бижизе рес бугебиле? Бужилъи гӀадамазул букӀизе рес бугеби? Гъос хол гӀадамал исламалде ахӀизе рес бугеби? Суал буго нужееха, нуж имамзаби. Я, бугевиле? Гьеб буго нилъеда нужехъ балагьул гӀадамал. Мас унта щухълъи цо иш буго, кӀванагӀан нужеца мисал бихьизабизе ккола. Армиялда букӀула динан, не знаешь — научим, не хочешь — заставим. Мадрасалдеги вачӀун, къуй лъабго риялъ кваназе кванан, гурищха, тӀуцевесеб сунте гъов цо ругьун гьавизе, кӀиабилеб сунте ва щуго суналъ гъов ва не хочу, гурищха, бакӀан гуро, гьабила ругем, гъосда абилаха, гьанже мун гьаниса ине ккола в сторону Кизилюрт. По пути гъура руго пер бекьулел чи, харбуз бекьулел чи, мун гъуя, харбузги перги бекье, цо цӀикӀкӀун урожай бачӀараб махалъ, цӀалиги духъа лъугьулев гьечӀо мадрасаялъе цо кӀиго машина харбузеги пералъулги битӀе. Гьебго дудаса пайда бугеб буго, нижги къватӀир чӀвазаричӀого, мунгоги къватӀир чӀвазавичӀого. ЛъикӀачӀиле? Я. Гьебги лъикӀ бугеблъидал. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьел гьанир ругел, цинги хӀадисал гьел ккола киналго хиралъиялъул жал ругел, как мухӀкан гьабураб какихъ ругел, пещтӀезабураб, гӀедегӀун бараб какихъ гуро ругел, рукну-шартӀалги тӀуразаричӀого. Ва къала саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абуна: «Байнана ва байнал мунафикъина», нилъедаги мунафикъзабаздаги гьоркьоб, «шугьудул гӀатамати». ГӀатамат ккола, ай, цо-цо риваяталда гӀиша, бугули какиде рачӀи буго ва субхӀи, рогьалил какде рачӀиги руго. «Ла ястатӀигӀунагьума», гьел мунафикъзабазда гьеб кӀиябго какиде рачӀизе кӀоларила гъозда. Хасго чемпионат мира футболалъул улеб бугони вообще кӀолар. Гурищха, яги Олимпийский играби улел ругонани, гьеб махалъ кӀудияб имам къварагӀула, «ХӀайя гӀала салат» абураб какие жаваб кьезе кканани, бичӀчӀулев гури. Яги «Что? Где? Когда?» или «Ищу тебя», дун балагьулеб жо гуро гӀадамаз бицулеб жоха. Яги щиб доб цо бугевха цоги, «Пусть говорят», нахъе хутӀизе байбихьан. Хасго доб цо цинги ахӀи хӀуралса хадур, доб кӀучез белищ. Цинги гьедин жо букӀула. Гьел какде рачӀизе ккола, нуца гъов сверизабе, наркоманасе наркотик гӀадинан какде вачӀичӀого чӀезе кӀолареб куцалъ. Дов наркоманас ахиресеб хьит ретӀел бичунги бусула доза. Гурищха? Гъодин нилъецаги нилъер тӀабигӀат сверизабизе ккол. Какде хьвадун. Гьанив вачӀулев цо бецав чи вуго, херав чи. Гьадин гӀасанги тункун-тункун вачӀула дов какдех. Дос абуна рогьалил какда гьанив ватараб махалъ 40 минут бани жинца рукъуса гьанив щвезегӀан. 40 минутха. Нуеца хал гьабе, гьалщина машинабаз гьоркьусан вачӀула дов чих. Гьанже гьадав чи къиямасеб къоялъ Аллагьас хӀужаялъе вачиларищ, гьаб машгиталда сверухъ ругелщинал чагӀазе вачилия, вачиларила? Дир аб букӀана, дир доб букӀана, дир гъо букӀана, гӀузраби рачизе нилъ лъугьиндал, цо теха гӀузру, кӀиго те гӀузру, Аллагьас гъов чи вихьизавиларищ? Тункун-тункун гӀасагиха. Кин гъос? Цинги асфальтги, асфальт гуребги гӀансица батӀа бахъулев вуго, гӀансицах. Гьедин вачӀула гьаб машгитале гьев чиха, херав чи. Нижедаго абуна гъос, рогьалил какда гьанив ватидал, неца нахъвуссун щвезавуна дов, дос абуна 40 минут бани жинца нухда. 40 минут. Жакъа кьер-кьерал, чӀухӀа-чӀухӀарал машинаби азбаралъур лъурал гӀадамал руго, хӀайя гӀала салатин ахӀделев будунги хисун хьибилги хун кӀиялавусун кьижар. Аллагьасул нигӀмат кванан, Аллагьасул рукъалъе жаваб гьабичӀого. Цинги баракат лъезе рес бугебила? ГьечӀо, гьелъ яхӀ цӀакъаб жо буго, нич цӀакъаб жо буго. ГӀарац кьурив вукӀан рачӀизе рукӀан гури? РукӀан. Гьелъ нилъ нечезе ккола гъодинал чи нилъеда рихьараб мах. ويروى, бицула, أن أول ما ينظر فيه يوم القيامة, тӀоцебе къиямасеб къоялъ хал гьабулеб жо, من عمل العبد, лагъасул гӀамалалдасан, الصلاة, как бугила. ТӀоцебе какилъ витӀун кканани, гъолъулъги витӀун кколила. Шагьадат битӀун бусурбан вукӀизе ккеларищха? وقال صلى الله عليه وسلم, цоги хӀадисалда абулеб ккола: الصلاة, как, عماد الدين, как бугила диналъул хӀуби. فمن تركها فقد هدم الدين. Гьеб как тарав чи вугила дин биххизабурав чи, бокьун как тарав чи. Амма бокьичӀо как тарав чиги гьевги ккола, жив хадувехун къосиялде вачизе рес бевулев чи, Аллагьасул рахӀму цӀоб хадув гӀунтӀаравни хутӀизан. Ще, المعاصي بريد الكفر абухъе, гӀисян бугила чи куфруялде вачулев жо гурищха? Цо хъал лъугьана, кӀиго хъал лъугьана, рекӀеда лъабго хъал лъугьана, ахиралда цинги бацӀцӀад гьабизе кӀолареблъун лъугьана инсанасул ракӀ, цинги къосун хвана. ويروى, бицула, أن أول ما ينظر فيه يوم القيامة من عمل العبد الصلاة, как буго. فإن وجدت تامة, гъоб тӀубараб батанани, قبلت منه وسائر عمله, гъоб къабул гьабуйла цогидал гӀамалалги. وإن وجدت ناقصة, мукъсанаб батанани, ردت عليه وسائر عمله, гъосул гъоб как нахъ буссизабула гъосде гьесул цогидал гӀамалги. Цоги хӀадисазулъ буго, басрияб ретӀел кьуризе кьурун, цинги гьеб куцалда гьурмалъ бали гӀадин, Аллагьас гъоб как мухӀканаб гуреб гъосул гьурмалъ балила гъосул. Гьелъ Къуръаналъул аят, بسم الله الرحمن الرحيم, إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر, какица квешлъиялдаса, мункараб жоялдаса нахъ чӀвалин абураб, гьеб кколаро жакъа гӀемерисез нилъеца балеб как, я рукну, я шартӀ тӀубачӀого. Гьеб как ккола, кинаб как, рукну, шартӀ тӀубазабураб как. Гьелъ нуж мех-мехалъ балагье простой халкъалъ как балеб куцалъухъ. Неца берцинго аскӀореги ахӀун гъозда гъо бичӀчӀизабе хъачӀго гьечӀого. Неца гьедин чанго бичӀчӀизабун, гъол гӀадамаз рази ракиго, разилъун гъоб тӀубазабун. Гъоб тӀубазабун бичӀчӀулеб гури, дещи абун течӀого. Нуеца балеб сунатаб какидасаги, нуеца гьедин халги абун диналъул вацасул фаризаяб как жив хулеб букӀараб битӀизаби гьелъулъго хиралъи букӀула. БичӀчӀулеб гури нужеда? Гьелъул хиралъи букӀула. Нуж балагье аскӀор ругезухъ. Цинги ха, балай как бухьизегӀан, цо-кӀиго минута чӀезеги чӀун балайзе бегьула, кинасго вугес хӀетӀе лъулев вугеб, кин гъосул ретӀел бугеб, аскӀовеги ахӀун абе: «Я, дир диналъул вац, гьади-гьади муха, дуда квешги бихьуге». Просто нижецаги абизе кколаха, къиямасеб къоялъ нижедасанги тӀалаб гьабула, дуе квешлъи букьун абулеб жуги гьечӀо, гьадин бегьуларищ гьабинавха. Нагагьлъун гурде батани, тӀеренаб абе, дур гурде батичӀунани, нижеца цинги дуе гурде бачӀинненги абе. БичӀчӀулеб гури? Бегьула гур гъодинан? Бегьула. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединаб жо ккана ниж ФатхӀул Исламалда ругеб махалъ, общежитие къалаан анкьго тӀубайдал, микьоял бащда хӀалтӀидегӀан институталде щвезе кколан, щвечӀони доб къалаан, гӀедегӀарав чи вахъарав къватӀиве, дидаго лъачӀого мутагӀилха цояб шату багьараб ккун бугоан. Гьанже къаде какда суждаялде араб махалъ, хъизанги лъималги ругев цо дав заман бачарав гӀарабасда бихьиларищ гъо багьараб шату, нижги цинги заграницалъ рачӀарал цинги ругеб махалъ гъосда ккеларищ нижги мискинал ругеб шату буссецин гӀарац гьечӀинав факъирасулин абун, ас нижее гӀарац кьуна шату бусейлиган. Нецаги гъосие гьаниса цадахъ бусун букӀараб цо фонарь кьуна, гъос кьуралдасаги кӀиго нухалъ багьа бугеб: «Ва ма жазаул ихсани иллал ихсан» абун. Гурищха бугеб? Нугъа букӀана общежитие къалеб букӀун, кватӀани институтги къалеб букӀун, кӀиго дарсица къватӀивги эхетизе кколеб букӀун, хехлъиялъ тӀад ретӀарагъо багьараб букӀун буго. БичӀчӀулеб гури? Цинги гьелъ кӀванан нужеца гъодинан хал гьабе, берцинго малъе, нижеца малъун, нижее гьел гӀадамаз баркала кьун гурого, жеги данде вагъарав чи ккечӀо, нужедаги вагъиларо, ну берцинго бичӀчӀизабизе ккол. Гьеб буго нилъер ишха. Дещи абун вачӀана, ана, миллат гьечӀо. Гьев чи дагӀи кколаро. Гьебги кӀочезе рекъоларо. Хадубехун, ал-Имаму Гъазалияс хъвалеясан ккола: «Фадилату итмамил аркан», какил рукнаби тӀуразариялъул хиралъ. Какил рукну-шарт тӀубазабизе ккола, рукну-шарт камунани, как малъулар, гьел ккола главный органал. Масалу салати ал-мактубати, фаридаяб какил мисал, камасалил мизан, гьеб бугила цӀадирабазул мисалалда жиб бугеб, ман авфа иставфа, лъицаго весаби тӀуразарун кьуниги гъосиеги тӀубазабун кьулеб, ай дуца цӀун кьунани дуеги цӀун кьулеб, мукъсан абунани дуеги мукъсан абун кьулеб. Ва къала саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абуна: «Инна ражулайни мин уммати», кӀиго чи дир умматалдасан, «ла якъумани ила салат», жив кӀиявго жив вахъулев гуйила какиде, «ва рукугӀугьума ва сужудугьума вахӀидун», кӀиясулго рукугӀ-сужудги цо, «ва иннама байна салатигьима», гъов кӀиясул какида гьоркьоб бугеб, «ма байна самаи вал ард», зуба-ракьазда гьоркьоб бугеб батӀалъи, «ва ашара илал хушугӀ», хушугӀалде ишара абун. ХушугӀ щиб жо, худугӀ щиб жо? ХушугӀ ккола, дуца гьаракь цо цӀакъго цӀа дурдудизабичӀого, бурхичӀого, хафлу савт, гьаракь гӀодов биччан цӀали, Аллагьасул рахъалдасан кӀудулъиялъул хал абун. Муханасда цевуге мах ахӀделев кӀоларелъидал гъува. Ханасаб ла-ла-ла-ла, тише, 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 лавлаха жугӀин къавичӀилан. Абиларищха? Цинги худугӀ щиб жо ккола? ХудугӀ ккола ат-тазаллулу фил агӀза, лугби хӀели. Я хушугӀ гуро васул, я худугӀ гуро. КӀаз битӀизабулев, цо-цо гӀараб каналасан вихьизал прямой трансляция гьаб хӀал букӀула кӀаз битӀизабулел. Гурищха галабия битӀизабулел. Мун Аллагьасда цеве хетунищ вуго, яги портноясул дова, цинги дур ретӀел мерит гьабулев щив, щив абулев гьарив вугев? Аллагьасда цеве, Аллагьасда цеве гӀадин вукӀиз ккеларищ? гьебги кӀучезе рекъоларо. وقال صلى الله عليه وسلم абуна: أسوأ الناس سرقة, гӀадамазул квешав вугила цӀуалъул рахъалъ, من سرق من صلاته, жиндир какидасан жо бикъулев чи. Аль-Фатавал Хъвартихьуниялда хъвадулев ХӀасан устарасдасан накълаби русун, къуддиса сирругьу, цинги гӀибадаталъул суннат гьебила яги бахчараб купру бугила, яги загьирияб ахӀмакълъи бугинаб. Бахчараб куфру кин бугеб? Жаниб рукьи гьечӀолъи букӀарани гъос гъоб тезе букӀанищ гъосго? Загьирияб ахӀмакълъи щиб бугеб? Дамакъа гъурщал цӀикӀкӀун кьулеб базаралде нилъула къайи бичизе, дагьаб кьулеб базарги жибго тун. Цинги нилъее цӀикӀкӀун кири щулебги тун, кири гьечӀеб бусизе улев чи ахӀмакъав гуро цӀодор вукӀизе рес бугеби? ГьечӀеблъидал. Гьелъ кӀванан мухӀканабе. Нилъеца нилъер дарс гьаниб толеб буго, иншааллагьу тагӀала, тӀасияб дарсида нилъеца гьанисан цӀализе хадубехун бугеб. والحمد لله رب العالمين.